Ih, sarrona pintambakua. Apa anne baji' nibaju? Oh, kutelepon rong anu, rapasia. Tena kamanyekki. Tena jekki. Halo. Apa seng tu mae baju? Nakke mae poeng, mae poeng kutonja. Jadi, tekamma jinne ammukong. Jari taua lampa. Oh, iya, iya. Mukong bari'basa. Iya. Nakke manggeng bukki. Nanjoro tenaga telepongi mae, Dek. Gigire napoinga. Ni are minjo. Bara tasselingku nerate. Cuma are minjo punna kani. Tamisso. Iye, tena intu nassengi, kesanna maki. Nike kamari kodong. Oi. Oh, kodong. Aja ngapa telepon. Seng kodongi. Nanti agangku ji, kodongi tuang poeng agangku ji. Kodong agangku ji. Ya, tomminne bura'ne. Kodong kamae poeng dede. Anu pakamai kodong e. Kodong ada pakamai ke kodong. Ai, kodong e. Kantu. Anu pakamai kodong e. Apa mako e? Kodong ngapa kode? Tama ko mata-matanya rinni. Mukami kodong kabosi e. Manna poenga. Tena mo intu poeng, tena mo kodong e, tena mo kodong e. Napa mako? Tena mo intu kodong e. Napa mako? Apa mantanya rinni? Kodong tena mo intu agangku injo. Manna poenga?